Абон Цӕгат Ирыстоны у Хетӕгкаты Къостайы мысӕн бон. 109 азы рацыд поэт, прозаик, публицист, нывгӕнӕг, ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг йӕ цардӕй куы ахицӕн, уӕдӕй нырмӕ. Фӕлӕ йӕ ном рох нӕу. Абон дӕр ирон аргъуаны Къостайы ингӕн кӕм ис, уым зӕлыдысты йе ӕнӕмӕлгӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Хистӕртӕ, кӕстӕрты зонгӕ кодтой Къостайы сфӕлдыстадимӕ, мысыдысты йӕ царды ирддӕр цаутӕ. Къостайы ном ӕрымысынмӕ ӕрбацыдысты Хетӕгкаты мыггаг ӕмӕ ирон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ Къостайы номхӕссӕг 13-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕ йӕ ингӕныл сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Ам Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг архиепископ Зосима сарӕзта номарӕн аргъуыд. Мӕнӕн тынг цымыдис у уый, ӕмӕ ме скъола хӕссы Хетӕгкаты Къостайы ном. Ахуыр ын кӕнӕм йе мдзӕвгӕтӕ. Ахӕм дзӕбӕх вӕййынц, ӕмӕ сӕ цыма мӕнӕй ӕртӕккӕ ныффыста, уый хуызӕн. Ӕрмӕст мыггаг нӕ, фӕлӕ уый уыди ӕнӕхъӕн Ирыстоны лӕг Къоста. Уымӕн ӕмӕ фӕд ныууагъта ирон адӕмӕн хорз фӕд алы адӕмты хсӕн дӕр. Ӕмӕ нын уый немӕ абон дӕр нын удгас йӕ ном кӕдфӕнды дӕр. Уымӕн ӕмӕ ирон адӕймаг цалынмӕ цӕра, уӕдмӕ йын йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ цы ныууагъта, хорздзинӕдтӕ, уыдон кӕдфӕнды дӕр кӕсдзысты ӕмӕ зондзысты, Къоста чи уыди. Цы скъола ахуыр кодтам, Хъарман астӕуккаг скъола, цы фӕуӕм ме скъолайӕн хорзӕгӕн, мӕ сӕр скарста. Къостайы сурӕт сӕвӕрӕн ахӕм хабар мӕ биографийы. Значит, Къоста махӕн нӕ Хуыцау. Къостайы цыртдзӕвӕныл абон сӕ къухтӕ сӕвӕрдтой прогимназ «Эрудит»-ы хъомылгӕнинӕгтӕ, Дзӕуджыхъӕуы хуыйджыты лицейы ахуырдзаутӕ, Цӕгат Ирыстоны университеты филологон факультеты студенттӕ, Къостайы хӕдзар-музейы кусджытӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Се ппӕт дӕр ӕрымысыдысты Къостайы рухс ном, бакастысты йе мдзӕвгӕтӕ, йӕ цыртдзӕвӕныл сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Абон у Къостайы мӕлӕн йӕ мысӕн бон, фӕлӕ Къоста махӕн нӕ амардис. Алы ирон зӕрдӕ, адӕймаджы зӕрдӕйы дӕр Къоста цӕры. Нӕ прогимнази мах алы аз дӕр фыццӕгӕм апрель ӕрбацӕуӕм ардӕм. Уымӕй ма абон фӕндзай фондз азы ӕххӕст кӕны театры цур цы цыртдзӕвӕн лӕууы, Таваситы скульпторӕй сарӕзта ӕмӕ иуырдӕм дӕр тӕккӕ хъуамӕ дидинджытимӕ ацӕуӕм. Къоста цӕрдзӕнис, мӕ Къостамӕ мах цы зӕрдӕ дарӕм, мах ӕм цы цӕстӕнгасӕй кӕсӕм, ахӕм цӕстӕнгасӕй нӕм кӕсдзысты иннӕ адӕмы минӕвӕрттӕ дӕр.